Señor Dowers tambe ta mira e desaroyo di locual ta e reunion publico di otro siman pa locual ta e situacion di investigacion di caso Edel Lanoy y e conmocion cu ta teniendo den nos comunidad como ex minister di Husticia. Como ta mira e desaroyo cu a por a bay otro? No, sigur cu por a bay otro. Den pasado nos tambe a di pasa den casonan asina y mi tin cu bisa bo cu e tempo aya hendenan cu ta den gobierno awe haci hopi hopi desorde tempo, haci hopi politic cune. A nos a escoge pa no bay haci politic, tira gasolina riba candela pa crea discord den comunidad, pasobra mi ta kere cu e comunidad no ta gebaat bij, dus e comunidad no tin ningun beneficio na boso a haci politic cu cosnan asina grave y asina doloroso pa e personanan cu ta betrokken den esaki, famianan cu ta sufri na momento cu un perdida asina kinan. Kimen nos ta kere cu e en todo caso no ta haci politic cune. Tin un reunion públiko, nos lo atendé den reunion públiko e tres nos punto di bista. Loke ku mi a konstatá ta ku a karesé si di poko profeshonalismo pa loke ta trata e forma di komunikashon di parti di gobièrnu, pero mi ta kere den e reunion públiko nos lo bai mas amplio riba esei sin ke kana dilanti riba e e kaso akinan. Mi ta kere tambe ta hopi importante pa laga nan duna nan splikashon dikon nan a aktua di e forma ku nan a aktua i basá riba esei Saka nos konklushonnan. Realidat di bida ta ku tin un famia ku a pasa den un doló hopi grandi i tin un organisashon ku ta responsabel pa siguridat na e pais aki ku na e momento aki tambe a pasa den momentonan difísil pa motibu di un insidente hopi dramátiko i lamentabel ku a tuma lugá den nos komunidat i i mi ta kere ku esei mester wòrdu atendé ku e mas seriedat posibel den komunidat. Danki. Danki na bo.